Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went war weɣmis akini, neɣ le journal akini, ara yilin d afessas, xaṭer kra kan isallen i wen-id-ḥawceɣ, uqbel ad d-nuɣal, ma yebɣa Rebbi, ass n 28 furar akini, ɣer tedwilt-nneɣ Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK neɣ tajmaɛt n JSK akken nwulef tettili-d mkul ass ɣef 9 d asawen. Ihi, ass-agi d aɣmis d afessas kan ara d-yawin ɣef leqdicat n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK. Akken teẓram, txeddem un stage ussan akini, tebda-t iḍelli, di tama n Tegzirt, anda yella yiwen wennar rrif n lebḥer, akka am unnar n 20 ɣuct, anda ara d-temlil terbaɛt n JSK akked tin n CRB di Les Annassers, di Lezzayer Tamaneɣt, di Belcourt, rrif n Belcourt. Yiwen n lestad, melmi kan i sbedden le gazon-ines, xedmen-as un gazon synthétique de sixième génération, i teqbel la FIFA, donc c'est un stade homologué international. Donc, dinna ara d-temlil, d acu kan, llant leḥwayeǧ i ibeddlen, niqal ɣef 6 ɣir 4 ara d-tili temlilit gar la JSK akked CRB. I taggara, la Ligue de football professionnel tbeddel les horaires, terra-d timlilit n JSK ad d-tili ɣef 3 n tmeddit, à 15 heures, ass n 29 furar akini, di lmend n wass n 29, ass n 20, 20e journée de la Ligue 1. Voilà, donc, tettheggi i tama-s la JSK di, akka wen-id-nniɣ, di Tegzirt, tettheggi leqdic-ines bac ad tḥeḍer, wa ad d-terbeḥ ḍemɛen, nuḍmeɛ, tḍemɛem, akken s-yenna Tmaglat, tḍemɛem, neḍmeɛ, ḍemɛen, ad d-nerbeḥ di Belcourt, di 20 août, ncallah, ad d-nawi agemmuḍ lɛali dinna, wa ad d-tuɣal la JSK ɣer imekwan imezwura. Ad d-qḍeɛ ciṭuḥ CRB, xaṭer tesɛa rebɛa les points f la JSK d'avance. Donc, xas terbeḥ la JSK, ad tesɛu quand même un point en retard ɣef CRB. Lweqt ideg Lmuludya n Lezzayer atan tettaẓ ar zdat, tuẓ ar zdat diɣenni, u d tinna diɣenni JSK ilaq ad tt-tetbeɛ bac ad tɛeddi zdat-s, ncallah, u tilɣuɣa neɣ le titre de champion, ncallah, ad d-yuɣal i JSK aseggas akini. Ad iniɣ kan, donc, timlilit akini ara d-yilin, akka wen-id-nniɣ, ɣef 3 tmeddit, d ass n 29 furar, gar la JSK akked CRB, ad tt-yarbitri l'arbitre umi qqaren Gamuḥ, ad t-id-ɛiwen Tamrabeṭ akked Bouima. Ma l'arbitre wis rebɛa d Ḥamadac, d wikini ara yarbitrin la rencontre akini, donc, neḍmeɛ ad tɛeddi akken iwatan, neḍmeɛ les arbitres akini ad ilin professionnels, ad ilin honnêtes di l'arbitrage-nsen, bac akken win irebḥen d winna i d ṣṣeḥ. Donc, ma d le match normalement ad d-iɛeddi di télévision, xaṭer tanonsi-d la Ligue de football, tlata les matchs ara d-iɛeddin di télévision, CSC contre NC Magra, Lmuludya n Lezzayer contre l'MCO, akked CRB contre JSK, d wikini i d les matchs ara d-yettwatilivizen, donc ass n 29 furar akini zdat-neɣ. Akka i t-id-anonsi la Ligue de football professionnel, la LFP, akken teẓram, aselway-ines, Mass Abdelkrim Medouar. Donc, d wakini i d asali essentiel i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Wis sin, d rrbeḥ i d-terbeḥ l'équipe réserve la JSK, terbeḥ-d contre CRB sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen yessefraḥen i les jeunes n la JSK, ad kemmlen akka, ncallah, u diɣenni d amkan anda ara d-alin imyurar lɛali ar zdat ara teḥwiǧ la JSK, au lieu ad tettruḥ ad tettmetra anda ara d-aɣ les joueurs lɛali, ad d-ffɣen kan wid akini d ɣur-neɣ, d akini di l'équipe de réserve n la JSK. Donc, d wikini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, balak ad d-nawi awal kan akka d axfifan ɣef Zelfani, mazal ur d-iban ara usleɣmay n la JSK ma yella teqbel-it la FAF bac ad yili di le banc de touche, ma qeblen dossier-ines neɣ mazal. Mazal sya ar ass n lǧemɛa, bla ccek, ad d-nawi lexbar iṣeḥḥan, ma yella teqbel-as neɣ xaṭi, amek ara txedem la JSK, ad nwali ar zdat. Donc, d wikini kan i d isallen i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ɣef la JSK ass-akini. Ma d ayen nniḍen, di tsertit, tella-d tsertit akked d unegmu, neɣ la politique et le développement. Ass-akini yebda yiwet n temlilit n sin wussan deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, d yiwet, d sin wussan ad hedren ɣef les projets de développement daki di lwilaya n Tizi Uzzu. Iban d akken aṭas n yedrimen i yellan, meɛna lmeṣruf-nsen ur ttwaṣerrfen ara. Acuɣef, acuɣef? Wakini, bla ccek, ad d-nuɣal ad d-nehder fell-as ḥedd iberdan, ad d-nawi tadwilt ɣef wayakini. Ad d-nini kan diɣenni, ass-akini yettkemmil leqdicat i d-yellan ilmend n usmekti n wass wis, useggas, asmekti useggas wis 31 ideg yewweḍ leɛfu Rebbi Mulud Mɛemmri, Mulud At Mɛemmer, d yiwen ubaxix n ubrid, neɣ un accident de la route, di tama n Ɛin Defla, deg ubrid-is, donc, imi d-iɛedda syenna, ɛla ḥsab isallen n lweqt-nni d-innan belli teɣli-d ṭṭejra u yeḍra-d l'accident-nni yewwin rruḥ-is, ad irḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan merra. Teẓram, Mulud Mɛemmri d azamul n yidles n tmurt-nneɣ, ɣef wayakini, donc, llan-d leqdicat, u mazal ad d-ilin wiyiḍ. Leqdic amezwaru daki deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, yewwin isem-is, u leqdic wis sin di tama n At Yenni, anda ilul, anda yettwanḍel diɣenni, u anda ara d-tili une cérémonie, ad d-yili uṭerḥem ɣef rruḥ-is dinna zdat uẓekka-ines. Donc, d wikini i d kan i d aɣmis i wen-id-heggaɣ i wass-akini, a wen-iniɣ surfet-iyi, ilaq ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ilaq ad nrégli kra les problèmes personnels, uqbel ad d-nuɣal ass n 28 furar akini. Ad d-iniɣ kan diɣenni, ussan-akini walaɣ un phénomène, les pages n JSK, kul yiwen yekreh-d la page, kul yiwen yekreh-d YouTube, les chaînes YouTube, anda ttakren lxedma-nneɣ, ttakren lxedma-nneɣ ɛinani, ad téléchargin les vidéos-nneɣ, u mbeɛd ad tent-diffusin am ticki-nsen, am ticki-nsen d leɛǧayeb, yeɛni, wa ad heddren l'éthique ɣef la JSK, ad heddren akka, d leɛǧayeb. Mazal takini, c'est une question d'éthique, ur ttsemmiḥeɣ ara deg-s. Cetkayeɣ ɣer YouTube, YouTube rapidement tekksen les vidéos-nni, ticki tent-id-découvriɣ, mi ara sen-cetkiɣ, les questions des droits d'auteur di YouTube ttwakksent rapidement. Iḍelli, yiwet la chaîne, ttadreɣ isem-is bac ur s-ttakkeɣ ara la publicité, parce que ur testahel ara. Yewwi akka ɛinani deux vidéos, yeddifuzi-tent i la chaîne-ines, yerran-t am ticki d netta i ixedmen lxedma-nni, yewwi-t-id, yeddifuzi-t. Ben, en une demi-journée, YouTube supprimin-ten, u xedmen-d un message belli la vidéo a été supprimée pour contestation, pour question de droit d'auteur de Belkacem Mohamed Saïd. Di Facebook, d tama-s, ttɛeṭṭilen, ttɛeṭṭilen, ufiɣ-d acḥal les pages téléchargin les vidéos-nneɣ, wa tent-diffusin, akka, rran-tent-nsen, iɛǧaba, ur neẓri ara d acu lxelq akkin i d-innulfan, amek ad tawiḍ yiwen la vidéo-ines, wa tt-teddifuziḍ la page-inek, ad tt-terreḍ inek, u ma tent-tesserbeḥ, ur ẓriɣ ma yella c'est monétisé Facebook, d tukerḍa, ad t-id-iniɣ, d tukerḍa. Bien sûr, ad awen-id-xedmeɣ une page spéciale ɣef les pages, ad awen-id-xedmeɣ une vidéo spéciale ɣef les pages akini, ad tent-id-twalim yiwet yiwet, amek i ttakren, amek i xeddmen. Llant kra les pages, mi sen-ncetka, uɣalen ttrespektin, xaṭer au lieu ad téléchargen normalement la vidéo-nni, ad fken kan le lien n YouTube n la chaîne-inu, u xlaṣ, wa deg-s ad informin, deg-s ad informin wid i ten-ittabaɛen, u deg-s le bénéfice, winat la vue-nni ad d-tuɣal i win i tt-ixedmen. C'est comme ça. Malheureusement, donc, nniɣ-awen, ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet-akini, u ad awen-id-xedmeɣ une vidéo, u ad teẓrem akk anwi i ixeddmen akka, wi ixeddmen tukerḍa-yakini, wiyaḍ llan wid i respektin tura, ttrespektin, ttaken-d le lien, c'est respectable, donc on n'a rien à dire. Ça fait partie de Facebook, ça fait partie de YouTube, de Internet, le lien, partager le lien au lieu ad tt-télécharger, ad tt-terreḍ inek. Donc, d waki kan ara wen-id-iniɣ ass-akini, uqbel ad ruḥeɣ, bla ccek, aṭas deg-wen ad twalim ass-akini huitième de finale la Ligue des Champions européens. Eh oui, gar Manchester City akked Real Madrid. Ad wen-iniɣ bon visionnage. Voilà, kun-ǧǧeɣ di lxir n lehna, ar tufat. S ttṣawrat-nni i wen-yefkan aya, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli la presse occidentale, gar-asent akka ttwalim Le Monde Diplomatique, xedmen un site pour recevoir des dons. Donc, ayakini, mačči d nekk i t-id-isnulfan, ma tebɣam ula d kunwi ad tɛiwnem leqdic-nneɣ, tzemrem ad d-tɛiwnem, donc, la chaîne-agi-nneɣ, bac ad tkemmel lxedma-ines ar zdat. Akka tettwalim dakini d Mediapart, ula d netta xedmen, ils reçoivent des dons, ils reçoivent jusqu'à une somme, ad ẓrewt acḥal i d-skecmen deg useggas-akini i d-nnan dayana, 182 000 euros. Voilà, 3745 donateurs. Donc, wakini, bac ad ken-id-smektiɣ belli tzemrem ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tɛiwnem s les dons, ad d-tafem akkit les renseignements dakini. Tanemmirt.